Ko mari baondok, anak ko mau bungkuih. Ko ndak tacampak-campak ko. Kalau dibungkuih tahu apo, cik. Ah, nah, cubo tu. Anu, ibu dulu anu tongok tu, anu, ibu. Asal buek samalado ko, iyo lamak. Iyo lamak malado. Ni konyok-konyok eh. Anu samo jo awaknyo lado itu yo, garam itu yo. Tapi kok beda raso? Apo? Hah? Tambah garam. Indak, apo? Garam kasar. Lemak banyak. Itu kadang elok, itu lado kadang itu. Banyak. Itu untuk sembarang, sebulan. Lado, ya. Urang kini ngambek tu. Suruah encek, encek sampai lalu encek sini. Nak makan. Aku pai ka masjid, ente yo, samo lado. Samo lado, yo. Samo, samo lado. Kalau gaek tu samo lado lah, mak, ayam inyo. Cak nak bawa namo ayam nak nupek tu. Hanyo, tabaal lah gaek tu anak ni. Apo ni bali sini ayam kali ayam lah, ayam kampuang tu. Nak datang tu elok. Berarti sok ibu buat sama ado, ya? Iyo, buat sama ado, sakilo. Tawaan lah, iyo lah, lah gaek pun tu. Kalau sini tu, kalau sakik dulu, nak nio sama lauak-lauak. Ah, kosuk je lah. Kah, ni. Lah tu lah duo barik anak, ah. Sakik lah. Sicang dia taruh. Tangan ni ngenek ya. Lalu kadang. Nenek-nenek masak. Masak tapek lalok. Kami dulu samo lado anuang tu barabuik tu. Ni jangan siap kaki aja buek. Amun di tangan tu. Oh, nak sado ado, Bang? Batamuan, apo nak lamak lah tu. Oh, ciek tangan lo ya. Hurufnyo huruf, hurufnyo huruf, ayo. Ndak, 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 iko yang huruf lah. Huruf Japanese. A. A, A, B, A besar, A kecil. Pakai spidol, pena khusus itu kah? Nyam KPK. Ah, penanya tu. Nyo pandai makai KPK. Lah, kok main, kok belajar lah. Tebalkan, tebalkan, belajar tebalkan. Buang badah, udah mati tinggal lo, miau, ya. Isa pandai mah, A B C D ko tahu mah. Ah, ko. Lanang barik bana. Nasa P, P, tang N, pen, C, I, C, penci, tang L, pensil. Ni anak-anak ketek tu memang, Mia, barik tah, kau deh buluah barik. Hah? Angkat dia barik. R U, ru. L E, le, rule, tang er, ruler. Tu ah. Yes. Barik bana. Itu, bawa yang gadang. It is cat. Cat. You know cat? Cat apa artinya? Dog. Panda. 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 Salah, salah tambah. Mother. Nah. Sister. Brother. Sister. Brother. Mother. Monster itu mama. Monster. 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 Mother apa kah? Mother. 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 Nah, mother. Monster. Bacaannya, yang bawah ke bacaannya apa? Mother, ibu. Sister. Nah, brother. Mother itu mama. Yo, ibu. Mama. Mama. Grandma, nenek. Father, ayah. Grandmother. Grandpa. Rambut cekak sana. Ah, this. A. A. Ear. Foot. Ini foot, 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 ini foot, foot, foot. Ini nose. Mouth. Nah, kan? Head, ini head, head. Head. Back. Head. Books. Baca. Wah. Yang mana yang bisa tulis? Yang ko lah, ha. Sampiang ko aja lah, tebalkan. Ya, masukkan bawang, tomat. Cuba, cuba, cuba. Huruf A, huruf A. A kecil, A kecil. Pertama, masukkan bawang dulu. Setelah direbus, Pisau. Pisau je, Mi. Ni pisau, Mi. Pisau. Bawang lah. Pisau. Ah, hilang bawang. Kan? Kita potong asam atau limau bagi menambah penyedap rasa. Cak sawi. Nah, ya, C kecil, C besar. Moli suku ibu Malado. Panjang apa lo den. Iko mereka tu. Itu cak mato ibu ada. Iko mereka gitu, bisa aja hilang. Tak panek dah nak potong aja. Biasa. Eh, ini si cat kok. Ini si cat. Sama aja. Mi, pisau yang tajam ado, Mi? Pakai asam lo, ya. Ini kayak tomat kan asam. Oh, ini pisau tajam, Mi? Jadi namonyo tungku ya, kalado. Cubo ah, cubo ah. Karek lah, ado tangan tu kumah. Nah, ada. Kan hilang, Bo. Itu tangan tu. Itu biru lu warna. Gila. Memang rasanya ndak tajam doh. Saya dah saluran lah. Saya selundang tu lah. Nah, dah. Dah. Main lagi lah ka diak, Kak. Memang duduak ko basanda, semua basanda. Semua tu abang tolong kalado. Kita main datang. Alok itu dah. Yang mana, Sabo? Hah? Cek lah, Bo. Lah, yang mana Isra? Gambar. Kat. Ma lauaknyo, pedahnyo lah. Kat dong, kat dong, kat dong. Ma tu sinan tu masak. Setelah limau ditiriskan, kita masukkan lauk atau badanya. Masukkan lauknya atau bada. Kita campurkan dengan lado atau sambal lado. Tamat dek, ado yang panggilan dek, ah. Tadi azan deh, kamu main HP dah. Masih pak neng buat tu, kan? Oh, nak jadi sampai bisuak ko dah. Habis hari ko dia. Maringik-ringik ya. Ada yang motor sial. Betul, betul, betul. Sanda, mau anak-anak, mau ya. Lama. Masuk, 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 masuk. Numpang tu lama duduk. Masuk, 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 masuk. Situ lah, kenapa lah kamu taruh sanda kamu? Iya, sanda. Biar pernah. Mana kamu bawa pulang tadi dah? Sanda apa situ? Tu dulu. Itu dulu, apanya, di apa, abang pause lah. Abang, abang tu boleh. Ini streaming. Ndak usah lah, biasa sandalan lah. Oh, sandal pakainya ada, baru sandal ada pakai siang, ada pun hijau tu lah. Apolah madona tu, apa ni, dak kai tu yang agiah itu tu ah, malak. Tangan tu anu, ha. Ini pecin, ah. Tak tindih, ha. Ini pecin, ah. Iyo, tu ado gula tu. Ndak kiro. Ha. Apa, apa? Ah, iyo. Api-api lah, yo. Nah. Mati dia nak ka mandai itu tu. Nah. Pecin, pecin lah tu yo. Sanda pun kawan aku tu lah pandai. Kalau gitu tadi basanda, Bu. Ah, indak je, Bu. Iyo, lawan tu. Nah. Gitu basanda. Tagak molo namo ibu tu. Tabaliak kini amak jadi malin kundang. Nah. Namo ado. Yang banyak di sekolah. Sanda tu. Oh, kalang-kalang lah, kuaik jadi kalang-kalang. Baik. Baik sama lado lah main ni. Sasak nasi ko. Namo ado. Namo tagolek ko tu lado ko. Aisyah. Aisyah. Kiro sini tu deh. Dia nyo boleh. Sini doyak ni, tulang gadang. Tapi sudah doyak gadang. Sama, sudah dibuat. Jadi, lauk atau padai tadi dihancurkan. Aji, ibu di rumah dia tukang masak. Kakak pun sanang. Ada mesti dia bala dia. Tokong japu manyapu ko jo dia. Tu ado tak ada gayang saketek paduan. Bala lah. Mati namo. Kalau tu, ini tangah jalan, ini nongos, ini. Iyo, Bang. Udah lua. Kopi. Ya Allah, samo si Pino ang. Kopi, ya, kamu masak aja lah. Kopi, ya, kopi, ya. Mana lah tu, ah? Kopi. Kita masukkan tomat rebusnya lagi. Kulitnya kita pisahkan. Kulitnya dibuang. Masukkan. Salah. Dia tunggu lagi, nak. Airnya dia masak tu. Ha, dia untuk Eh, baik. Udah main kopi. Anak di Pino tu macam. Untuk aia urang gadang kopi. Kau buang kau punya. Tempat lah tu. Lalu digiling, dicampurkan dengan cabai tadi. Tarawih perdana. Uli-uli. Dikocok-kocok. Sekolah apo yo? Kiro anak murid ah. Malado yo. Apo tu do yo? Apo tu? Dihaluskan sampai tomat tadi bercampur dengan cabai atau sambal lado. Ndak usah terlalu halus. Salah mujue tu, Mak, tu lado gadang, maksudnyo masuak. Ulang cocok tu, rasonyo lain tu. Kadang asin nah, nambah nah, nah taraso tu. Tu ado lado bau, padahal satangah kilo ni, saparampek. Padeh, Malah urang tu bantam, buih tu dah. Nanti lah duo garam lah ni. Nah, sudah halus semuanya, maka sambal lado siap untuk dihidangkan. Sudah halus semuanya, kita makan lagi. Terima kasih. Salam dari Bandaro Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila urang kan buek channel.